Salam hurian itu hatta amanami nanami dari bagas gerege road dari bagas tabi ganup adrok setelah mulai perpunguan nabadia pertangan nabi natupan itu guruyata jumolo mahita martang yang di bagas road tabi martang naho mahita pasato pungata tutu debata martang yang mahita. Amin. Tapuji matuata marited nomor 525 ayat 1 ayat 2. Sombama Jehovah ribatata. Amin haleluya. Amin haleluya. Betai kalau marsinggam amin haleluya. Lato kerja badia doto moba amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Puji Jehovah debatata amin haleluya. Gandhi basu amin haleluya. Taendehon magoarni debatata amin haleluya. Dengani basanana tuhita amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Mari hite gorn de bata ama dohot gorn anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gorn ton di purbadia nat mo palangit dohot tanoon amin. Ay na mangulu hatan di debata jala margugu mangula jala tumalom sian sadok podang si dua baba jala manarusi doi rasira disirang hosa dohot todi akaririk pe dohot utok jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata amanami pardengkan basa na sumurong namar pungu dohami dison mangido tuho sian nasa rohanami asa tabay mahapursiyaon nami jala pergugui kami asa tarulau kami parangai narenggan songon na pinangido roham sian hami
Seramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatan di dibata epistel di hita di Bornginon imana di Nasian Hebrew 2 mamuka sianai sada sahat rodi ayat 4 rak mahita majahasa di baheni naing mamubar opak kumusta maniop hata nauk tabigi unak tung di bawah hon hita ai gari tahun ni susuani gari gahot jalan nama orang usyota mangalap pamoloson ngahobbar tagamu doadong dapo tapurusata molo tatoison haluaon nasia nasai gudangi pola do Tuhani makata hossa dimulai nai jalan momos di pasahat akan nau bigisa tuhita ay dari bata mak tidak kosa marhite-hite do pambahenan hagogoon nang marhite-hite ton di perbadia jangan sinagion ni guru tulomo ni rohana ima sahatna martua do akan tumangihon hata di debata jalan no piosa. Amin. Bangsoi dan magolo asona dito gudona ugena tuhasona ngani dito gudos sonani di nasida di seado nasida di hatana waktu nasidaro edo hangolu wana edo guru nai nas edo senjatana mangalo musui nas edo senjatana mangalo asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amata marhiti-hiti Yesus Kristus tuatai. Amin. Horas manihita kamanga kainang hatan itu hata ujahan jamita di Bornginon tersurat ma di buku Ester Bido sia memukama san ayat 15 rodi ayat 10 sia terjahama marsikap soring sonoma didok disih nang diari 10 bulan Adar marpungu-pungu do halak Jahudi akka nadi Susan jala dibunuhi di Susan 300 halak alai dangdais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai
Ima namasa diari 10 bulan Adar gabi marhasunangan nasida diari 10 bulani gabi dibain nasida mai ari panggalangan dohot las niroha. Dibayani anggo hala Jahudi akan nama ringanan diaka huta pagaran ari 10 bulan Adar dibayan nasida las niroha panggalangan dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena olat nido sahne turupukta. Damang dainang na nihaulongan nito hatang molo adong namasa las niroha di tonga-tonga ni nguluta sentor tadok do mauliate matuhan tamak dana sa sekolah mauliate marhasohotan akada danak mauliate akana muda dope keluarga seorang dak dana mauliate marulang tahun tongdo tapasa mauliate tutuhani dang holani holadungo pehita menugu nei termertangiang termadok mauliate tutuhani sepola martangiang pe holandidok mauliate nungasada panadayon di pasu-pasu ni tuhata di bagasan turpukta bangsa Israel ima mengajar tuhita di bagasa tikyon asa gomos madok mauliate tu debata alani aka pangaramotion do panugunugun ni Tuhani di huria HKBP khususna adong do sipata jalatai huton Natal sada Natal perjulu aung do pinpehe jaga sutusi malam Natal tanggal 24 malam Natal duka bisi Natal perjudu Natal paduahon amuse Paskah ya kan Paskah perjulu Paskah paduahon amuse hasa saur nitor di perbadia 2 hali utong tadok mauliate tutuhani bahasa pola 2 hali HKBP dibahi 2 hali ima ala belga manada asin rohani debata lahir Tuhan Yesus datang ke bumi mauliate sampai 2 kali ada lagi kategorial lah membahin akan natalna punguan mabahin natalna keluarga dibagas mabahin natal majakon si paluai baru Paskah merningot kita mati du sudi culma alani dusana alai hehe do muse ninna Tuhan Yesus obartu haheheon ni Tuhan Yesus tarayahon ni 2 hali roh hasa sauritor di purbadia 2 hali muse tarayahon ala belga asin rohani debata di tonga-tonga ni turpukta ima sada bangsa Israel namasa dinasida di hati hai di Persia jadi dong diulahun nasida nasudenggan kadi yablok kodo nasida tu Babel do tu Persia
dung dibuang nasida tu si ape Roma baga-baga ni Tuhaning mulak mahamu Hussein na mulak ale anong no pesay tinggal di si di Persiai halak Israel na manadda de bata. Jadi Roma na masa di hati hai Raja Ahasuerus menikah maibana tu sa halak perempuan ima halak Yahudi maneng Israel na marguar si Esther. Marhamuliam mas Esther tu halak Persiai ima raja di hati hai. Alayarong manasugoroha sa halak jenderal pengawal ni rajai madokon. Eba sejak konomu si Esteron dohos si Mordahayon. Ba sejak konomon gabi lomo-lomo na di harajoton. Hapi halahi hona yului hatam inna turajai. Pamate maibain na. Tu Roma berita ni rajai ala ni pakatayon ni jenderal naon di seluruh Persia ikon mate mahala Israel na diumupon. Jala si Mordahai songodongan ni si Esther ikut dihukum gantung di tonga-tonga ni Natorop nina. Jadi mabegi bamati na mga pesudian non hala Israel hala Yahudi di Persia dilului si Esther ma bukti-bukti ternyata si Haman na mabayin pitnah do na mabayin pembohongan do di pasah maturajay si Haman do songonon di bayin songonon sososonon dangadong sebenarnya na songodi sudi do tuduk tuho ninna turajay alayang ko ugamo masibuan ugamo nabi do di hati hai si Esther hapor siyaon na tu debata dang nagabi marhamulio ni mana gabi muba ugamo na daw duk songoni gabi si Hamanom madigatung di tonga-tonga ni nahumaliang natorop jala diumupom madihati hai orang Israel di Persia harus dilindungi. Jadi iman masa bahasa-bahasa ni debata tu bangsa Israel di pelua merhiti-hiti si Esther nga di ujung ni tombak yan nasida ikon digatung nama alay marhiti-hiti debata marhiti na posona si Esther ro debata di patudu dalan gay malua mabangsa Israel dihutai jala uduk ni matrupuk taon dilehom mahak tu bangsa Israel di hati hai lahom manumpason ay dang holan si Haman atong arong do kadong-adongan na arong do aka ante-ante na nasa marlomon ni Roma tu hala Israel mangalo na sida api Roma hala Israel imana dia 15 jala dibunuhi di Susan 300 halak dia 10 jala dibunuh halak menggigihon nasida 75.000 halak nasa makalomon halak Israel di hati hai sesuai dohot na pinabuhan ni Raja Ahasuerus marhiti-hiti si Esther ikon diselesai humma sudui adong tabereng di sin akan na mangalo na ponso ni debata ima hitahon na mangulahon hata ni debata alay adong mana mangalo dakpola hita marporang maradupuni debata isa diri do jalo nak pola gabi taigil mati dakon non baynon ni debata dak pola di pasobbu masukoni mati sa diri doi bahenon ni Tuhani
Jadi marhite-hite musi tabereng ma nangpe di pamate nasida daking 300 halang pitu jadi no naking dokter desi dia saplo namanya pitu 55.000 halak alai sada adong tabereng di si ciri khas di halak Israel dang nanggoi buat nasida artanai di dokumentasi dang dahis tangan nasida anggo tugasan nasida. Jadi holan jolmanai do. Kadang-kadang kan meloporang najolo, marporang rajon tu kerajanon, holan tundukon baartanai bodo sudi. Bahkan aka istri-istri nak anak borunai bodo sudi. Gabe dayang-dayang di kerajaan. Anggo daun, holan mate sudi, tangarong pola. Iman lapatanna dang sian hagiok ni perdagingon nasida lau mamudui sian hadirion ni maneng baga-baga ni debatadui akan asama jakot debata di huta Persiai merhite-hite bangsa Israel dang dapotan hangoluan. Jadi marhite-hite ma balgani nama sai nikonong ngaikod di sokikian ima leher naon maneng aru-aru naon alai rode bata marhite naposona sister di palua dirayahon nasida mondoh perayaan namar goar perayaan Purim namar lapatan keselamatan dari tangan musuh. Saat tu sadarion bangsa Israel merayakan perayaan malua siat tangan ni musuh malua sian parmaraan malua sian hahulungon malua sian hamate nabui tabereng di beim tabereng isi disusan dirayahon nasida di hari 14 di bulan Adar. Namangihom Mose dengan na asing adong na 3 hari, adong na 2 hari dirayahon nasida. Namangihu di ayat 10 sia dirayahon nasida may naking di 10 di tanggal 10 4 bulan Adar. Laos di bayan nasida panggalangan di si hari rana laos masih piringan nasida. Masih piringan labatanna masih leanan mangan. Masih pelayanan diurupi donganna masih sedok idahan tu donganna ala nunga malua sian tano tangan ni musuh ima jala disi ganup tu ale-alena paliani mangan jadi tabereng ma aka mga kenang merhiti turpuk taon balgani asin rohani debata na jalo nasida jala dipakilalahon nasida Tuhan yang menyelamatkan saya alani hubahem mana dinggan tudong aku hubahem mana tama tudong aku mulutumpe hurayahon rai hari raya Natal anggo perbuena ikon perbue napatupahon asin rohama tudongan molo hurayahon pe Paskah nungamu babe rohaku nungamu babe pikiraku ngamalua ausian hamatian hihokop ni Tuhan Yesus bahubai ma perayaani ima masih piringan dohot ale-ale jumulu matong di rumah tangga dongi tuak kanambal gana dudongat tubuh misalna hahanggi dongi lao tu gereja dapolak sekon na tu gereja perjulo ijebu maju perjulo baru tu dia muse batu akan belga muse aka bilangan na ilehon molotung tukpe tapatupa. Jadi marhiti-hiti turpuk tahun yang dipaingok madita hidup kita adalah selalu diperbaharui Tuhan dan diselamatkan Tuhan setiap saat. So tabo to dito ngabor ngini manang naahan na masak ka mga kaina. Alay tiba-tiba menugo na ngadu ngobiyaw. Tuhan mau lihat mah. Betaro ko mau lihat itu Tuhan ni. Misalnya
Dilihat di hita pertikian 24 jam sedari batale yang maju apala 5 menit tutuhani martangiang madok mau lihat mengulang tahun hita 300 ono puluh hari 24 jam betapa maju ti kita maneng di hari seminggu misalnya itu hari dilihat di hita tiki tali yang maju ti kita nanggo apalah sadari maneng na sajom maneng na 2 jom tu bagas coro mandok mau lihat ma Tuhan iramoti ihwau senari sineni satu sadari yong ay mungkin ina marenungan ni firmanon ala setiap hari do hita ditukoli Tuhani songon bangsa Israel na merdalan di padang guru ni dia rian nei dilehon tiang awan asasiu itu kan borgin nei ilean tiang api asatiur perjalanan ni bangsoi sian Mesir menuju Kanaan songoni do hita dilehot Tuhan tiap hari pangaramotionna nah sapala tabering do secara kasak mata ale anggo pangaramotion ni Tuhan itu akan aporsia tu ibana saya terus do diramoti hita diramoti harung dotong na berkesaksian kan nanti kina medebu pesawat betuani do dang negatif tes suwinna itu kan harung deh kan cerita na terakhiron tesna positif akhirnya gak bilang doh ibana terbang apa lo ngemedebu pesawat tidak pola 5 menit dong borhat Tuhan ini positif awina bersyukur di situasi positif apa ala mati donganna mungkin itulah cara Tuhan ya cara nih debata pelua hunibana sian nama saya dang tikim dope ikonadong dope tikim pauli hodirim bertobat johok misalnya kan jadi holani boto imane mau lihat tema Tuhan roh memang tu gereja maneng tu kamu nak mau lihat tema Tuhan melua usap paramarani bersyukur au kona covid ini mana sekan ayo mata bertaber jadi boyro hita songoni sipata tua kaulota marmeh mamisalna maneng dana tapi narong do rencana ni debatana asik la betama inna pai ma jomari hidup sawin kan liling habe narong do au naking ho hato pati lau hita namara uduk ni nama saon inna boido aka si songoni alai dang apala si songoni si pikiran tan maing alai naning dohonota Tuhan senantiasa menjaga lakani si majoda taupe akan namar haporsia untuk imana saoti peta lakahon satu hanidui bui peta ujak ko si majoda tahun satu hanidui bui peta bereng aka namasa noaingon satu hanidui jadi wajib mengucap syukur mandok mau liate tu Tuhani di tengah-tengah ni ngoluta napola ikon mabain hamolati ondak pola hola leleon pe tikina sen pitu hari ileon sadari maneng sen sadari dilehon 2 jam ro martangi yang tubagas coro itu sudah hal yang sangat menyenangkan hati Tuhan di bagasan sadari 24 jam talehon 5 menit untuk berdoa mengucap syukur kepada Tuhan saya pikir juga ini adalah ucapan syukur tu debata jalan Tuhan ini sonang rohana memereng tidak sia-sia Tuhan Yesus Kristus anak nahu haholongi roh sian benua gijang tu portibion menubus nyun pedita pasaribuon gabi olo martangiang imana 5 menit di bagasan sederi enak jadi hitape songoni ma unang titor sita pikiri misalna ay komamorad wau ikon sukses doon jangan Tuhan pasti akan mengiring kita lambat laun mengarah apa yang sesuai dengan diri kita sendiri edang mungkin leno nanti kita hamoraun anggo so riko do
pakyon ni debatai merhiti-hiti hita. Dilehoni asa pakyot tado lahom menyaksikan inilah anugerah Tuhan. Inilah pasu-pasu ni debata. Jala disagihon tudongan na di masih piringan tudongan na. Jadi akamang kenang songon renungan singkat dihita di bagasan pertikianon. Apapun keluhan kita, hape nama sa di bagasan ngoluton. Seta buang matutuhani. Lasni roha, aka arsak, Tuhan pasti memberi jalan. Tuhan pasti mengalehon dalan, pangiring-iring na di tonga-tonga ni ngoluta. Tuksa ngay ujung ni hamatiani hita, pasti leon debata dalan. Ngay koneng di tebas hala hita, do parang na. Ketika didok Tuhan ini dang dope na daw. Jadi dang adong HP si habirata di tonga-tonga ni nguluta ay rapak Tuhan ido kita. Di dongani Tuhan ido kita di tonga-tonga ni nguluton. Amin. Martangyang mahita. Jahuba debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliante matuhan dengan dibasam na manugu-nugu hami tutu di tonga-tonga ni ngulu nami. Edang huboto hami lakka nami lakka lasni rohado maneng lakka nasoho barturoha nami. Alay di lo aso hami mangalaka mengedupi lasni roha mengedupi pergumulan ningulu nahuboto hami naselehonom mundo di hami gugu jaradalan laho haruar sian permasalahan ni molo tungadong pe aka permasalahan di tonga-tonga ningudu nami di hatam nahubegi hami songon bangsa Israel holan markitung sa menit manang na 2 menit nama ikonuhumon na nasida hukum mati alai ala di patuduho dalan di paluaho sudi akan naposom di hati hai songonido nang hami di tonga-tonga ni haporsion nami na porsiado hami sian ujung ni si tarupon nami be obuk nami sahatu ujung ni si madjoza nami say diring-iri kono habe ngolo nami dakolani nang arta nami nang keluarga nami pe nang huria nami say manugu-nugu duho disi dang terbain hami marhasonangan saunari dang terbain hami mamuka si malulung nami dang terbain hami marhosa anggoso nari leokoi tu hami alani Tuhan tamado hami hape marhiti-hiti hatam diajari hami asa ganup tiki hami madok mauliate tuho bersyukur mangedehon ede puji-pujian marpesta di rohanami jalaboy hami Tuhan menegilas ni rohanami tu ale-ale nami tu keluarga nami donga tubuh maneng nadia pe Tuhan naboy hutodong hami di gulu nami hubain hami akalas ni roha pos do roha nami aleja huba urupammu do hami marhiti-hiti todim lahom parangehon hatam nahubigi hami apala di bornginon marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliah temadiho amin maredde mahita Mari
Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih Tuhan Yesus atas kasih sayang dan penyertaan-Mu sepanjang hidup kami hari ini, sehingga pada hari ini kami masih diberikan kesempatan untuk bersekutu, memuji dan memuliakan nama-Mu dalam ibadah kami pada saat ini. Terlebih ya Bapa, kami telah mendengar firman-Mu yang telah disampaikan oleh hamba-Mu, yang selalu mengucap syukur dan berterima kasih atas segala berkat yang diberikan oleh Tuhan sepanjang hari di kehidupan kami. Bapa di dalam surga, berkatilah untuk pelayan firman kami pada malam hari ini yang telah melayani Engkau. Kiranya Tuhan memberkati beliau dalam tugas dan pekerjaannya, terlebih tugas pelayanannya. Berkati keluarga dan anak, istri yang sudah Tuhan berikan kepada mereka, selalu berikan berkat-berkat berlimpah dalam kehidupan keluarga mereka. Terima kasih Bapa di surga, kami mau berdoa kepadamu untuk ibadah yang dilaksanakan pada malam hari ini, mulai dari Week Extomini, Maranatha, Bethesda, Exodia. Kiranya memberkati seluruh jemaat yang hadir pada saat ini maupun yang mengikuti secara live streaming di rumah masing-masing. Bahkan Engkau memberkati para panatua kami yang melayani pada malam hari ini. Biarlah mereka dapat melayani dengan penuh sukacita yang berasal daripada Tuhan sendiri. Terima kasih Bapa di dalam surga. Kami mau berdoa juga Bapa untuk keberadaan bangsa kami, bangsa Indonesia. Kiranya Engkau selalu menyertai dan memberkati pemerintahan kami, baik dari pusat sampai dengan di daerah, bahkan ke pelosok tanah air ini. Kiranya Engkau selalu memberikan kedamaian Bapa, untuk dapat melakukan segala kegiatan yang kami lakukan. Biarlah Tuhan selalu menuntun kami menjaga bangsa dan negara kami. Biarlah kami selalu hidup rukun dan damai, bahkan kami selalu mendapat berkat yang berlimpah daripada-Mu. Terima kasih Tuhan. Bapa di dalam surga, kami mau berdoa kepada-Mu Bapa, untuk gereja-gereja yang ada di muka bumi ini, terkhusus gereja kami HKBP Jeruju ini. Ya Bapa, kiranya juga Engkau memberkati akan pelayanan yang dilakukan oleh gereja kami. Kiranya Engkau memberi kekuatan dan kesehatan. Terkhusus kami berdoa untuk pendeta kami, para lado yang juga menyertai pelayanan-pelayanan yang mereka lakukan Bapa. Begitu juga dengan saudara kami yang akan kelemahan tubuh, seperti Amang Situa CH Purba, Amang Situa M Sitorus, Inang Hutajulu Boru Tulnip, dengan anak kami Jesrel Simanung Khalid serta Christine Boru Sianipar. Kiranya Engkau mau mengangkat akan sakit penyakitnya, sehingga mereka memperoleh kesembuhan dan boleh bergabung dan melayani kami dengan baik seturut dengan kehendak Tuhan. Pada saat ini kami berdoa juga Tuhan bagi keluarga-keluarga pada anggota jemaat HKBP yang Tuhan kiranya Engkau memberkati kehidupan mereka, baik sebagai pekerja dan juga sebagai pelayan Tuhan. Biarlah mereka mendapat sukacita dan kekuatan daripada-Mu saja. Terima kasih Bapa di dalam surga. Kami juga mau berdoa juga untuk para pekerja di gereja ini. Kiranya Engkau juga memberkati mereka semua, sehingga mereka dapat melakukan tugas dan tanggung jawab mereka dengan penuh sukacita dan selalu mengandalkan Engkau saja ya Bapa. Berkati juga ya Tuhan untuk rencana-rencana gereja kami ke depannya. Kiranya Engkau selalu turut campur di dalam kami melakukan kegiatan pelayanan di gereja kami ini. Terima kasih Bapa di dalam surga. Kami juga berdoa kepada-Mu untuk jemaat-Mu yang berhari ulang tahun di minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati dengan sukacita, baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan. Kiranya Tuhan memberkati setiap sukacita yang ada, memberikan kesehatan selalu dan memberikan umur panjang kepada mereka. Dalam doa kami pada malam ini ya Bapa, kami berdoa kepada-Mu buat jemaat di tempat ini. Terima kasih Tuhan karena mereka boleh memberi pelayanan sesuai dengan tugas mereka untuk beribadah di tempat ini. Biarlah kasih sukacita dan damai sejahtera
serta penjagaan dari Tuhan senantiasa selalu dalam kehidupan keluarga di tempat ini. Ya Bapa, teristimewa yang Tuhan biar yang selalu ada kehidupan, biar mereka semakin hari semakin giat dalam ikut beribadah lewat pelayanan yang ada. Kami juga berdoa ya Tuhan buat keluarga dan pekerjaan mereka masing-masing, baik suami yang bekerja, juga istri yang bekerja, biar Engkau menolong mereka apapun pekerjaan itu. Mereka boleh bekerja dengan baik, nama Tuhan dipermuliakan, dan lewat jeripaya mereka boleh menjadi berkat buat kehidupan rumah tangga mereka dan buat keluarga mereka. Kami juga berdoa kepadamu Bapa buat anak kami. Terima kasih untuk penyertaan Tuhan dalam kehidupan. Berkati akan pertumbuhan, perkembangan, bahkan pendidikan anak kami. Biar Tuhan selalu memberikan kekuatan dan kesehatan yang terbaik buat anak yang Kau percayakan kepada kami, sehingga ia boleh bertumbuh, berkembang, baik dalam pendidikan, bahkan dalam kehidupan sehari-hari. Kiranya selalu dalam bimbingan dan penyertaan-Mu Tuhan. Bapa dalam surga, kami juga mau berdoa bagi orang tua kami, dari keluarga kami di tempat ini. Kiranya Tuhan senantiasa memelihara di masa tua mereka. Biarlah Tuhan selalu menganugerahkan kesehatan yang baik dalam menjalani masa tua mereka. Ya Tuhan, kami juga mau berdoa bagi saudara kami dimanapun mereka berada. Biarlah juga ya Tuhan Engkau memberkati mereka, pribadi lepas pribadi, rumah tangga lepas rumah tangga, dan segenap kehidupan hari lepas hari, sehingga kasih sukacita dan damai sejahtera Tuhan boleh hadir dalam kehidupan mereka. Ya Tuhan, kami juga berdoa bagi semua jemaat yang hadir pada saat ini. Kiranya Tuhan juga menolong kami dalam setiap pergumulan yang kami hadapi, baik pribadi lepas pribadi, bahkan rumah tangga lepas rumah tangga, sehingga kami mampu menjalani kehidupan kami selalu dengan penuh sukacita dan damai sejahtera Tuhan yang hadir dalam kehidupan kami hari lepas hari. Terima kasih ya Bapa. Inilah doa kami, ampuni salah dan dosa kami yang selalu kami perbuat melawan kehendak-Mu. Kabulkanlah kiranya ya Bapa doa kami ini, karena kami berdoa hanya di dalam satu nama, yaitu Tuhan Yesus Kristus yang adalah Tuhan dan Juru hidup kami. Amin. Tapauduk ma martang yang mahita madada tiruhai madok maulate Tuharupamuna badai jauh pada di surga aman nami maritu Yesus Kristus ala diuduto sanguluan nami jala toktong lek kohai pason di pamatak perdagingon nak pertudion uban naboy hami Tuhan mamuji pasang apoko marhite pertangyangat di bagasak bornginon natipak hami akka perhaladom bulan hurianami nak songoni ruas di bagas joro nang di bagas nabi bui mangihuton ima pertanyanganon gabe taulas niroha puji-pujian hasangaput diho nungatari partutu hatam maritina posom nagabe margogo hamid ngulunami Tuhan siganu pari ala asin roham Pek baruam muruhami itu marhite hatam nabadiai di tengah-tengah ninggul nami asabui hami menguduti kaulau namarragam penasahamu terlemu bima gawi puji-puji diho
Tuhan di bata Jehovah pasatami do tuho marhite tangyang nami ima bangso nami masyarakat aka na berbeda-beda do hami Tuhan di tengah-tengah ni Pancasila dasar negara nami. Alai kemajemukan itu hama paen gabe iman adenggan uli di bangsa namion gabe taulas ni roha puji-pujian hasang apot diho boy ham itu mardame sonang ala holat horo ham itu mengalu-alu sia-sia dapat Tuhan sadaro hami bangsa namion marhite natinopami iroha persen nami Tuhan tak karena mangihut boy hami itu marlas ni roha di ngulu nami ala ni asin rohami disudi bangsom na majemuki talumui ma Tuhan rongom do tutu siapa motamu parsahiton kopi dopena na suwoi dope masih situ hasat tonga-tonga ni ngulu nami sudi na pinatupan yaka pemerintah nami dohot aka para medis aka namalo pandemi malapati ima sahiti Tuhan meragam sahiti margor-gor itonga-tonga ninggul nami jalaraga do Tuhani pasahiti nang rongom tuak kepamatang perdangingon ima jolmana tinopami talumubi matu bangsa namion Tuhan tuhor hai mengalu-alu tung asiro tong rohamdo huasom habadiomi natuk pasisi honi manapar honi satonga-tonga ninggul nami modatuk pehami tutu mangulak kasulon nami boy hami maluas yani sai huhala putih hami matuhan hari pason natinonahon ni akka bagian kesehatan saya ringkas mahami tutu mangulahoni asa boy hami malua siap parsahitoni terpuji mah Tuhan paso-paso masalah hukna ruasmon kalau boy mah kayak bejeruju jaka perkerjaan saya pai baru nasida makarjo ya kakarjon nasida gabe tau las nero hangulu-ngulu nak songoni puji-pujian hasang apot diho pai baru aka pacarian nasida asa woi dapat nasida Tuhan lam tu dia ganda ngulu-ngulu na pinasahapmu tuaka ruasmi jaka parian konon nakon nami senami mesatu nama godang pas-pasun nasida Tuhan naksoni sonari Tuhan takas di botoho di nadi bukan negara nami do aka penerimaan lima asa mengabdi toh ke negara nami ke anakon nami Tuhan marhite aka instansi masing-masing homa nama ampuhan nasida menunggu-nunggu nasida berkompetisi lao bersaing nima jaka karejo ya Tuhan jalabui nasida majalo akasakap naksahato mutu nasida marhite yasin rahamdo pak dengan yomu jala dihaporlohon nasida Tuhan marsiajar nahok bartusi marhite pak dengan yomi mampu nasida berkompetisi dohok dengan tak kurang menangaha terpuji mah Tuhan mulatuk perong ak hagaleon di perdagingon di tengah-tengah ni rasmu pakai bejerjon sehoma mamalik gugonek baru lau paluah honda sida siani marhabenge to marserep ni roha jala mardame ni roha nasyak koi matutu akan namangurus namar sahid aso nanggawi makorhot pangujunan nasida itu ngatongan ni akan namangurus namar sahid nasiro hamal di Tuhan margogoro nasida ahya porseon nami do tuho gawe boy hami gogo yak kagun ulunami serep marabeng ni roha nak songoni dame terpuji mah Tuhan gongom mahami saluhna rosmon nak songoni ka perhalado di bagasa porngenot tu
mengulum hampir di perumahan nami be ramoti jaga ham Tuhan. Dalam pada usia kami kamara di pematak perdagingon. Anggoto dinami tu hatok tong dogi gir togu merhapor sia tuho. Jala palos sami ima dungo do are marsugot tornatur. Anak si basa honon mutu hami. Si hamolati honon nami Tuhan. Dingul ngulu nami toro pamuna badiai. Jala palos mahami di hogasan hai pasu mengudut kalon nami namaragami. Pasu lawan nami taulas niroga. Si hamolati honon nami toro pamuna badiai. Omma Tuhan tangi ang ilihili na pasat nami. Mula tungarok pihak ka dosa rupa lason nami. Merupuk dengan nami terluwi merupuk ko. Para sirohana sumurung doh Tuhan. Diurasi hori Tuhan. Masa tahamahan memuji pasang apoko. Di tengah-tengah ni mulmik ni gulu nami. Jalo matangi ang ilihili nami o Tuhan. Na pasat tam jalo pasaut. Wala mga sahon gor ni nakmu Tuhan Yesus Kristus. Asi maroham dihami. Amin. Ali debata amanami na di banua gijang horo-haroroan ni salut silihon-lihon na dingkan do nasa ulibasa na moliutus upasat tami masel lahom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa parasyang hami pilihanon pati bulhon harjaw mo itonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni sileo-leom itu hami asalam girgir hami madok mauliante tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin rapita mangidu di tangiang aliyama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajomo sesaut malam meroham di botongon son nebone gijang leo matuhami serohang uluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami tugio tu pangujunan palua mahami sian pangago ai horona punah harjaun dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata amata dot parsauran itu di purbadiyama na mga ramoti dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na.
oras dihita.